Дорооболоруҥ, мин аатым Аргунова Вера, бастакы Нөрүктэ төрдүс кылаас үөрэнээччитэбин. Мин бүгүн Иннокентий Бурнашов Таҥсурун Дьырай Бөҕө олоҥхотуттан быһа тардан ааҕыам. Дьырай Бөҕө дойдута хаһан да кыһын кэлбэт, ото-маһа хагдарыйбат, мэлдьи күөх дойду силигилээн турбут, манна күөрэгэй төгүрүк сылы быһа ыллыыр, манна Тыаҕа төгүрүк сылы баһа этэр, бу дойду ортотугар үнэн турбут Аал Луук Мас үөһэ дойдуга тиийэ үнэн тахсыбыт, үөһэ дойдуга тиийэн төбөтө Дьөгөй Тойон сэргэтэ буолан хаалбыт. Мас илииһэ сиргэ дьолло үнэн баран салгын барбатах. Аны абааһы дойдугар киирэн хаалыам, оччоҕо кырыахтара дии санаабыт. Ол иһин сир үөһэ өрөйөҕүллэн тахсан тус-туспа үнэн турар кэрэчээн мастар буолан хаалбыт, ону Илгэ тамаллыы турар мастара диэн ааттаабыттар. Бу мас таһыгар курдаттык көстөр курустаал диэн турар эбит, диэ бэйэтин киинин тула эргийэр. Манна Орто дойду улуу бухатыыра Дьырай Бөҕө олорор. Кини хантан кэлбитин билбэтэ үһү, остуола бэйэтэ тардыллар, эт этир, мааһа бэйэтэ эт этир, аһа оһоҕо бэйэтэ буһар. Киэҥ хонууларын тухары аата ахсаана суох элбэх сылгылаах, ынахтаах, ойууругар эмиэ аата ахса суох элбэх кыыл үөскүүр эбит. Дьэ бу маннык өтө дойдуга кини бэйэтэ бэйэтигэр тойон буолан олорбут. Дьырай Бөҕө дойдута Орто дойду саамай ортотугар баара үһү.